Halo, perkenalkan nama saya Chandra Singgi Prabowo. Saya beralamat di Wanayasa Banjarnegara selaku owner dari tim Tiara. Perkenalkan, nama saya Suprayeno dari tim Dogger asli Kalibening. Oke, hari ini saya sudah berada di tempatnya Bapak Haji Prayit. Tujuan saya datang kemari ingin meminang chopper. Gini Ji, Iya. saya kan Nah, jauh-jauh sini ingin meminang chopper. Memang dari dulu kan belum buka harga. ya benar. Dan saya pengen banget punya chopper Ji. Oh iya. Siapa tahu hari ini kita bisa transaksi Ji. Oh. Ya. Kalau boleh tak bawa hari ini. Buka harga berapa monggo Ji? Oh, maksudnya mau dipinang? Iya. Oh iya. Gini, Mas Chandra. Gini ya, untuk chopper itu burung dari kandang saya yang paling saya sukai, Mas Chandra. Ya, saya tahu, Seperti saya itu ya. Karena saya suka banget. Jadi untuk chopper belum saya buka harganya. Dari dulu pernah ada yang tanya juga sebelum Mas Chandra juga belum saya buka. Gini Ji, udah ada yang buka apa? Udah ada yang nawar berapa Ji? Oh iya, kemarin pas posisi sebelum lomba di Dalangan kemarin. Dalangan Wonosobo, Juara, ya Dalangan Wonosobo juara itu yang burung 5 dibagi itu udah pernah nawar. Udah ditawar 45. Gini Ji, kita kan udah deket Ji ya. Iya. Udah kayak saudara. Iya. Kalau tak pinang 50 gimana Ji? Sementara belum buka, belum tak buka lah. Udah. Terus mintai berapa wes? Mintai berapa? Untuk sementara pokoknya nggak buka harga saya. 55 wes, 55 wes. Enggak, Mas. Gini, Mas. Dari gini, Mas ya. Untuk burung chopper, Heeh. saya itu masih penasaran juga, Mas. Apakah mentok sisinya seperti itu, Dok? Apakah masih lebih daripada Udah sekarang? gini aja Ji. Wes ya, 65 kita bisa transaksi hari ini Ji. Belum juga, Mas. Belum bisa, Mas. Ya. Belum saya buka, Mas. Masa nggak dikasih segitu Ji? Temenan itu, Mas. Saya masih suka itu, Mas. Sama aku loh. Kita kan udah deket Ji. Gini, Mas. Saya buka harga seperti itu, saya ngomong harga 45. Dari dulu setiap orang tanya saya untuk harga 40 harga yang apa ini? Tawaran Harga yang ditawar orang sudah sampai berapa? Saya nggak pernah buka. Saya nggak ada yang Sama nawar. aku sih. Nah, cuma sama kamu saya apa? Kasih tahu. Sudah Bukannya ditawar 45. Udah kalau gini 65 udah Ji lah ya Ji ya. Nggak bisa itu, Mas. Saya masih suka, Mas. Masa Temenan itu, Mas. buat aku kok Ji. Temenan. Orang sendiri kita Ji, kita kan bisa saling lihat. Ya, gimana, Mas ya? Saya masih suka sih, Mas. 65 tak bawa aku, tak dapat anaknya wes. Nggak bisa, Mas. Itu udah mentok. Saya nggak akan jual untuk sementara ini. Gini Ji, ini tawaran terakhir saya Ji ya. Oh iya. Aku udah tak pikir mateng. 70 Ji ya. Ini kalau boleh aku kasih 10 dulu. Habis ini aku Nggak, Mas. apa? Iya, ambil uang di bank Oh, ya. iya, Mas. Ini diterima dulu tanda jadi. Aku ambil di bank langsung. Kalau boleh. 70. Kurangnya kan berarti 60. Ini Iya, 10 Mas, dulu. ya. Ini enggak, Mas. Kayak gini, Mas. Ini diambil dulu. Ya. Berhubung saya tetap masih suka, Mas. Tetap saya nggak akan buka dan tidak akan saya jual untuk sementara. Gitu, Mas. Nggak boleh. Nggak boleh, Mas. Maaf, Mas ya. Bukan saya menolak rezeki seperti ini, Mas. 70 juta itu bagi saya itu luar biasa, Mas. Luar biasa. Untuk uang sebesar itu bagi saya itu ya luar biasa, Mas. Nggak ada untuk mendapatkan dalam satu hari aja. Nggak mungkin, Mas. Ya, Mas. Seperti itu, Mas. Tapi karena banget saya sukanya, Mas. Karena saya suka banget. Jadi untuk sementara belum saya buka, Mas. Maaf, Mas ya.
Nah, terus gimana nih, aku udah jauh-jauh datang ke sini, mosok nggak Ya. jadi transaksi. Ya seperti ini mas, gimana ya? Saya itu bingung itu mas. Apa gini aja mas? Kalau bisa jenengan, kalau bisa ya, ini mas ya, tak kasih anaknya chopper aja. Gimana? Anaknya chopper. Insya Allah saya pilihkan yang terbaik lah di kandang saya. Insya Allah mas, saya pilihkan. Duh, gimana Ci, Yong? Hmm. Saya mantau chopper kan dulu waktu masih piye Ci ya. Iya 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 Sini iya, benar benar benar. dari piye nggak boleh, dia udah setengah jadi nggak boleh, Iya iya. sampai juara nggak boleh, kemarin tambah juara lagi nggak boleh, kan menyakitkan Ji bagi saya Ji, kok nggak boleh Ji. Masuk kita mau kehilangan silaturahmi gara-gara merpati, kan nggak bagus juga Ji. Nah itu Kalau nggak mas. dibolehin. Nah itu mas, gimana ya? Juga saya andai kata saya melepas chopper ke tempatin jenengan, saya nggak main burung lagi, banget karena saya sukanya. Gimana mas? Kan saya balik ke situ mas, maksudnya mas. Lo kan masih punya yang lain. Anak-anak chopper kan juga ada di sini kan, buat jenengan, saya choppernya gitu kan. Nah, nah seperti ini mas. Untuk anak kan nggak mesti sama dengan bapaknya, tapi juga mesti kadang-kadang lebih baik dengan bapaknya juga. Tapi kita kan masih dalam angan-angan mas, belum bisa memastikan itu bagus, itu jelek kan belum mas. Jadi seperti itu mas. Kalau chopper sudah pasti pas nang hati saya mas. Soalnya jujur, saya ngefans sama chopper kan emang dari dulu ya, dari piye. Iya saya tahu mas, saya tahu mas. Kita di kolong Tasari kan emang udah. Ya mas, benar-benar. Ya kan, dulu sampai chopper tak bawa, Iya nggak boleh. Jadi udah jatuh cinta saya sama chopper. Emang gitu, emang cinta saya sama chopper. Ya pengen tak pinang, pengen tak bawa pulang. Mhm. Terus gimana ini, aku udah jauh-jauh ke sini loh. Ya itu mas, tetap saya dengan pendirian saya mas, tetap belum saya lepas mas. Tetap saya tetap berpendirian bahwa chopper belum saya buka harga, dan tetap saya pertahankan di kandang saya dulu mas. Gimana mas? Gak apa? Udah kayak gitu aja mas ya. Apa yang tadi saya omongkan, saya bicarakan tadi di awal, anaknya saja nggak apa-apa lah. Kalau ya anaknya saja, gimana mas? Aku tetap pengen chopper mas. Ya itu mas. Udah buka harga aja udah. Berapa wis? Mintai berapa wis? Tidak bisa mas, saya belum bisa buka mas pokoknya. Saya belum bisa buka karena hati nurani saya tetap berpendirian bahwa saya akan mempertahankan chopper untuk sementara waktu mas. Nggak tahu nanti waktu-waktu yang selanjutnya mas. Kita nggak tahu sih mas. Untuk sekarang saya tetap bertahan dan akan kupertahankan. Mas. Gimana ya? Jadi nggak boleh nih Ci. Tetap nggak boleh mas. Tetap saya, bukan saya nolak, tapi tetap saya pending dulu mas. Gimana ya, padahal aku udah pengen banget jujur, pengen banget dapat chopper. Tapi ya gimana, karena mungkin nggak boleh, juga belum rezeki saya dapat Ya mas. chopper. Ya. Tapi saya minta kalau berubah pikiran, siapa tahu Ji ya. Ya. Ngabari secepatnya. Soalnya saya kan tahu sendiri, saya baru main merpati paling Ya. baru 1-2 bulan. Pengen punya player yang instan lah, Ya, yang bagus, instan. Jadi nggak makan waktu lama. Ya. Ini instan. Saya lihat dulu kan saya istilahnya lihat ke kolong, nggak pernah ikut lomba. Nah sekarang saya pengen ikut lomba, jadi ya pengen banget sebenarnya dapat chopper. Tapi kalau belum boleh yo, siapa tahu nanti sore atau besok berubah pikiran, kasih kabar ke saya secepatnya. Siap mas, siap mas. Insya Allah siap mas. Ya kalau memang saya ada perubahan pikiran, nanti saya tak kabari dulu jenengan mas. Siap. Ya terutama jenengan dulu. Ya kalau jenengan dilalah tidak bisa, ya nanti ya yang lain nggak apa-apa ya mas ya.
seumpamanya jangan nggak bisa. Ya, ya. Ya, seperti itu kan, Mas. Ini kan mumpung pas ada rezeki, Iya, iya, Mas. jadi saya memberanikan diri ke sini. Ya, ya. Ya, Mas, seperti aja. Sebenarnya sih pinginnya boleh, jadi tidur saya nanti malam nyenyak. Kalau saya dapat chopper. Ya, Ini nggak bisa Mas, tidur ya, nanti malam saya ini nggak bisa tidur ini. ya, Mas. Ya. Gampang ini, Mas. Nanti cari-cari obat tidur kan bisa tidur, Mas. Kecewa sebenarnya, saya kecewa nggak dibolehin sama jenengan meminang chopper, kecewa saya. Gimana lagi, Mas ya? Wong saya masih suka, Mas. Gimana ya? Begini aja, Mas. Kalau Mas Chandra tetap ngotot, Ya, anak chopper tetap anak chopper apa nih chopper tetap Mas Chandra ngotot untuk milik chopper karena saya masih suka. Kalau bisa gini aja, Mas ya, gimana? apakah Mas Chandra yang tadi saya bilang kan sudah saya tadi awal-awal saya sudah bilang nek anaknya saja gimana, Mas Chandra, gimana? Duh, gimana ya? Kan tetap punya darah lo, nggak suka chopper, nggak bisa saya kasih chopper, tapi anaknya bisa buat Mas Chandra, gimana? Gimana yo? Ya sih, saya pernah lihat satu emang anak chopper kenceng, Mas. Iya, Mas. Kenceng. Tapi saya kan pemula, Mas, baru mau mulai lomba. Mas. Jadi saya emang perlunya player sebenarnya, Mas. Jadi saya itu kepingin ikut merasakan euforia lomba, Mas, sebenarnya. Saya paham, Mas. Ya, gimana ya, Mas ya? Wong saya masih suka, Mas. Gimana Iya. itu, Mas? Ya, anak chopper satu itu sih emang, ya katanya saya belum lihat, emang katanya yo bagus, tapi saya kan juga kelamaan prosesnya, Mas. Iya, benar. Iya, kalau kita genjot takutnya katanya, terus saya baru latihan, hasilnya kurang maksimal. Saya pengen yang instan, Oh, jadi durasi pendek, tapi saya bisa langsung ikut lomba. Pengennya gitu, Mas. seperti itu, Mas. Saya bilang tadi bahwa tetap saya dengan pendirian saya sendiri, Mas, bahwa stopper saya tetap saya pertahankan, Mas. Tidak akan saya lepas untuk sementara ini, Mas, tetap. Yaudah, apa gini aja dulu, nanti kalau jenengan berubah pikiran, cepat iya. kabar-kabar ke saya, karena ini saya udah ditunggu orang dan ada acara, saya mau izin pamit dulu. Oh, iya, iya, Mas. Ya, ya, ya. Pamit dulu, nanti kita calling-calling lah ya. Ya, ya, Mas. Tapi nggak apa-apa, Mas. Nggak apa-apa kan? Jenengan mau pamit pulang, chopper nggak kasih jenengan nggak marah kan? Ya tetap kita saudaraan aja lah, tetap ya. Sebenarnya yo agak kecewa, tapi karena memang belum jodoh atau belum rezeki, ya mau gimana lagi. Iya, iya. Ya nggak apa-apa sih, yang penting kita tetap seduluran. Ada, kalau di kolong kan saya pernah baca ada istilah sedulur mergodoro. Iya, Mas, benar itu, Mas. Jadi sedulur beneran. Ya, Ya mungkin itulah, siapa tahu sekali lagi berubah pikiran, cepet kabar-kabar ya. siap, insya Allah, insya Allah. Ya, Mumpung saya belum dapat flyer. iya, Mas. Saya. Udah gitu aja, pamit dulu. Iya, Mas. Baik, Makasih, ya. Mas ya. Ya ya. Jangan kecewa, Mas ya. Tetap main ke sini. Yo, insya Allah Iya, Mas. kalau nanti ada waktu saya main. Iya. Oke, dah. Mas. Saya tunggu, Mas. Oke, makasih ya. Iya, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.